Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Гагра араион аҿы иҟоу аҭагылазаашьа иазкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡԥҳа излаалыцҳауа ала, Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит араион абиуџьеттә рбагақәа шылаҟәу. Апроблема зцу зҵаара хаданы атәыла ахада иаликааит ашәахтәқәа реизгара, афымцамч, аусхк, асанитартә ҭагылазаашьа, изакәаным аргыларақәа. Араионтә ашәахтә инспекциа аиҳабы Гьаргь Агрба адырра ҟаиҵеит ҳазну ашықәс актәи азыбжазы акурорттә усхк аҟны арбагақәа рынагӡара 81% шартәу. Иара агәыӷра ааирԥшит Нанҳәеи Цәыббреи ирылагӡаны аҭагылазаашьа еиӷьхап ҳәа. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазиа еиқәиԥхьаӡеит аусбарҭа иаднакыло ашьаҿа хадақәа, анаплакқәа раҳасабырба аҭагылазаашьа аиӷьтәразы, иара убас ашәахтә қәҵара ашьҭыхразы. Атәыла ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит, азакәан инақәыршәаны аҳәынҭқарра иахыԥхьаӡалатәу аԥара аизгаразы аусура шеиҿкаатәу. Гагра араион ахада Геннади Сыҷнаа атәыла ахада еилиркааит араионтә фымца станциеи Амшын Еиқәа фымцамч афилиал «Энергосбыти» афымца ахәаԥса аизгаразы ирыдыркыло ауснагӡатәқәа ртәы. Аиԥылараҿы убасгьы иалацәажәон ари аусхк аҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҵегь шьаҿақәас иҟаҵатәу. Аилацәажәараҟны Аԥсны Ахада араион анапхгаҩы, апрокуратуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи русбарҭақәа рнапы ианиҵеит араион иахьаҵанакуа изакәаным аргыларақәа рхылаԥшра дырӷәӷәарц. Аҳәынҭқарра Ахада убасгьы азҵаара иқәиргылт ақалақьи араиони рҿы асанитартә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы иарбан уснагӡатәқәа ирыдыркыло азы. Геннади Сыҷнаа атәыла ахада иеиҳәеит хара имгакәа абзазаратә црыҵқәа еиҳа лассы-лассы рықәгара ишалаго. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аусбарҭақәа зегьы ицәырҵуа азҵаарақәа еиҳа оперативла ирыӡбаларц шахәҭоу. Иахьа Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц диԥылеит Чынтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Валил Аль-Муалем. Аганқәа рылацәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иофициалтә визит аҽазыҟаҵара иазкыз азҵаарақәа жәпакы. Аиԥылараҿы убасгьы изааҭгылан ҩганктәи аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩра азырхиара. Беслан Барцыц усутә визитла Шьынтәыла дыҟоуп. Аделегациа аилазаара иалоуп адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақәиба, уи ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба. Уаҵәы, нанҳәамза 8 рзы, Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҟны имҩаԥгахоит Қырҭтәыла архәҭақәа Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи 10 шықәса аҵра иазку агәаларшәаратә уснагӡатәқәа. Ари арыцхә аламҭалаз Урыстәыла аԥыза-министр Дмитри Медведев 2008 шықәса рзы Урыстәыла ахадас иҟаз агазеҭ «Коммерсант» иеиҭаз аинтервиу аҟны дазааҭгылеит аоперациа аҵаки аихшьаалақәеи ртәы. Медведев иазгәеиҭеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азхаҵаразы аӡбамҭа анрыдыркылоз Урыстәыла иреиҳау аполитикатә напхгара иаку апозициа шааныркылоз. Всякое решение должно быть обдумано. И всякое решение требует, ну, что называется, взвешивания положительных и отрицательных моментов. После завершения военной составляющей кампании по принуждению Грузии к миру встал вопрос, а что дальше? Естественно, прежде всего передо мной, как перед главой государства, я определённое время думал и потом пришёл к выводу, что ничего лучше, чем признать независимость двух этих образований, по всей вероятности, предложить невозможно. Я руководствовался прежде всего тем, чтобы сохранить прочный мир на будущее, сохранить стабильность в Закавказье, сохранить стабильность в нашем регионе. И это, на мой взгляд, был единственно возможный шаг. Через некоторое время я переговорил с председателем правительства тогда, Владимиром Владимировичем Путиным, он меня тоже в этом поддержал. После этого вопрос был вынесен на заседание Совета Безопасности. Мы обсуждали, естественно, все нюансы этого решения, понимая, какую реакцию мы получим. Но в данном случае и коллеги по Совету Безопасности меня также поддержали. Решение было принято, я подписал соответствующий указ, по-моему, 26 августа 2008 года о признании государственной независимости, суверенитета Южной Осетии и Абхазии. И с этого момента для этих территориальных образований началась новая жизнь. То есть никаких дискуссий на эту тему не было, единогласно принято было решение. Но дискуссии были, есть и будут всегда. Это совершенно нормально для любого гражданского общества. Дискуссии были и тогда, достаточно поднять прессу того периода, в интернете порыться, что называется, посмотреть, какие были дискуссии. Но если говорить о позиции высшего политического руководства, то позиция была единой. Нанҳәамза 22-23 рзы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра иазку жәларбжьаратәи аконференциа. Уи еиҿнакааит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Афорум рхы аладырхәеит Аԥсни, Урыстәылеи, Германиеи, Великобританиеи, Швеицариеи рҟынтә иналукааша аполитологцәеи аполитикцәеи. Аԥсны ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵра иаҳнарбоит акрызҵазкуаз аетап ду ҳҳәынҭқарра шахысыз. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаахоит Аԥсны раԥхьатәи ахада аҳәынҭқарратә хьыԥшымра аиҭашьақәыргылараҿы иааникылаз аҭыԥи егьырҭ атемақәеи ирызку аиҿцәажәарақәа. Нанҳәамза 8 рзы 10 шықәса ҵуеит Қырҭтәыла Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи. 2008 шықәса нанҳәа 8 ауха Қырҭтәыла архәҭақәа Аахыҵ Уаԥстәыла аҳҭнықалақь Цхинвали уи ааигәа-сигәа иҟаз араионқәеи рылахысра иалагеит. Иахьа аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» апресс-центр аҟны имҩаԥган ателехәаԥшратә еимадара «Аҟәа — Москва — Цхинвал». Уи иалахәыз рҽазыршәеит 10 шықәса ирылагӡаны асоциал-економикатә, агеополитикатә, аҭоурыхтә еихшьаала аҟаҵара. Ателехәаԥшратә еимадара иалахәыз Урыстәылатәи ауниверситет аҳәаанырцәтәи арегионҭҵаареи адәныҟатәи аполитикеи ркафедра адоцент Сергеи Маркедонов, Жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа Москватәи арҳәынҭқарратә институт Кавказ апроблемақәеи арегионалтә шәарҭадареи рцентр анаукатә усзуҩ еиҳабы Николаи Силаев, Нхыҵ Уаԥстәыла амилаҭтә усқәа рзы аминистрра аекспертә хеилак алахәыла Игорь Дулаев ргәаанагарақәа еибырҳәеит 10 шықәса раԥхьатәи ахҭысқәа рзы. Сергеи Маркедонов игәаанагарала, 2008 шықәса нанҳәамзазы Кремль аҟны ирыдыркылаз аӡбамҭа иааинырсланы иҟалаз акы акәым. Уи иацхраауаз аҭоурыхтә мзызқәа рацәоуп. То, что произошло в августе 2008 года, 10 лет назад, не было каким-то экспромтом. Конфликт развивался долго, если говорить о южноосетинском и абхазском конфликте, даже еще с конца 80-х годов. И события в 2008 году, они многое изменили, с другой стороны, мало что изменили. Да, Москва пошла на признание независимости Абхазии и Южной Осетии, формально пошла, создала важный прецедент. Но ведь до этого практически полтора десятилетия Южная Осетия и Абхазия существовали в режиме непризнанных республик или де-факто государств. В чем важна с российской точки зрения эта ситуация 2008 года? В 2008 году, наверное, впервые с момента после распада Советского Союза Москва четко показала, что есть определенные красные линии, которые она не просто обозначает. Вот мы их обозначим и скажем, что там расширение НАТО или, скажем, формирование режимов в постсоветских республиках, действующих, скажем, противниками, оппонентами России, для нас неприемлемо. Но мы можем и сделать что-то для того, чтобы эту красную линию держать. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Евгени Князев ихҵоуп Аԥсны жәлар рартист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Урыстәыла жәлар рартист Евгени Князев Вахтангов ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә театр актиор, Щукин ихьӡ зху атеатртә институт аректор, ари аҳаҭыртә хьӡы даԥсахеит ҩ-ҳәынҭқаррак ркультуреи ртеатртә ҟазареи реимадареи рырӷәӷәареи рҟны илагалазы. Аԥсны аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз ахәшәқәа рсиа инақәыршәаны, атәанчаҩцәа зда ԥсыхәа рымам ахәшәқәа рыхәаԥса 25% агырханы иаархәартә алшара рымоуп. Иарбан аԥҭекақәоу урҭ ахьырҭиуа, насгьы иарбан хәшәқәоу асиа ианылаз еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. 89 хкы еиуеиԥшым ахәшәқәа анылеит ишьақәырӷәӷәаз асиа. Арҭ ахәшәқәа аԥҭекақәа зегьы рҿы атәанчаҩцәа иаархәарц рылшоит, рхаҭара шьақәзыргыло ашәҟәала. Убри аан иазгәаҭатәуп ари акатегориа иаҵанакуа аԥсуа тәылауаҩра змоу атәанчаҩцәа мацара шракәу. Зсиа шьақәыргылоу ахәшәқәа рҭилоит Аԥсны иҟоу ахәшәҭирҭақәа зегьы рҿы. Уахь иалоуп аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа реиԥш ахатәы аԥҭекақәагьы. Макьаназы ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз ҳаҳҭнықалақь ахәшәҭирҭақәа жәпакы рҿы ақәҵара аӡбахә раҳахьазаргьы, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтәи зықәныҟәаша ашәҟәы рмоуц. Уи аӡбахә ала акагь ҳмаҳаӡац макьана ҳара. Ишьақәырӷәӷәо азакәан апроект аусура иалагарц иахьазы агәабзиарахьчара аминистрраҿы ицоит ихымԥадатәиу ауснагӡатәқәа. Иахьатәиала ус еиԥш иҟоу алшара ҳамаӡам, избан акәзар, ақәҵара макьана аус адуларатәуп. Ишьақәыргылаӡам макьана, ишиашоу, нас еиқәыршәаны, ишоурышьҭуа аԥҭекақәа рҿынтәи, убри азыҳәан агәабзиарахьчара аминистрра макьана еиқәыршәаны ираҳамҭаӡацт. Ишраҳҭо еиԥш, нас ателехәаԥшра аҟны ҳцәажәоит, иаҳҳәоит ишҳадаҳкылаз ауаа инеины рыхәшәқәа ргарц изрылшо. Ақәҵара излаҳәо ала, 500 мааҭ рҟынӡа иаԥсоу ахәшәқәа раахәараан атәанчаҩцәа 25% агырханы иаархәарц рылшоит. 500 мааҭ иреиҳазар, усҟан 20% роуп иагхо. Асиа иану ахәшәқәа рыхьӡқәа ахәшәҭирҭақәа рҿы икыдӡаауеит, иара убас агәабзиарахьчара аминистрра асаит аҿы икьыԥхьхоит. Ахәшәҭирҭақәа рҿы атәанчаҩцәа рсиа ашәҟәы иҭаргалоит, иаархәо ахәшәқәагьы рыхьӡқәа уаҟа идырбалоит, заҟа ахәшәхкқәа аархәо ахыԥхьаӡарагьы иацклаԥшлоит. Атәанчаҩцәа рыбжьара иҟоуп есыҽны ахәшәқәа зжәуа, иазгәаҭатәуп урҭ рыхәқәагьы шмаҷым. Иҟоуп ироуа атәанчахәы аназымхо, дара ражәақәа рыла ари цхыраарак ирзаҩызоуп. Ирҳәаз иашаҵәҟьаны иҟалар, уи бзиоуп ачымазцәа рзы. Издыруеит, избоит, исаҳауеит, шаҟа ирызцәыцәгьоу ахәшәқәа раахәара. Есыҽны ирымжәыр ҟалаӡом, ус ачымазарақәа ыҟоуп, есыҽны иржәуа пластинкак, иаҳҳәап, 500, 600 мааҭ иркуеит, уа хәба-фба цыра ҭоуп. Уи еснагь изжәуа ахәшә, ачымазаҩ изыҳәа даара ицәгьоуп. Иазгәаҭатәуп, ари акатегориа иаҵанакуа қәрала атәанчара ицаз шракәу. Иара убас ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра аҳәынҭқарратә аԥҭекақәа рҿы зыӡбахә ҳамоу ахәшәқәа ирықәҵоу ахәԥса хылаԥшра арҭалоит. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, Ҭырқәтәылантәи зыԥсадгьыл ахьчараз иааиз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан Леон иорден занашьоу Шьыдуан Ажәанба. Иахьа иара иашьа Ридуан Аԥсуа телехәаԥшра аинтервиу аиҭеит. Сара Рыдуан Ажәанба, Ажәанба сыхьӡуп. Ҭырқәтәылахьы сқыҭа 20 мыш шықәса раахыс салаӡан Истамбул ахь стәоуп. Сашьа Шандуан Ажәанба еибашьра днаауаз. Арахь еимдара дааит, раԥхьа днааи. Еимдара дааин, ара дақәшәеит. Хәра хәыҷык иқәшәеит. Уа днеин, даҳрыбзиахеит, аҳақьымқәа дырбзиахеит, арахь дықәлахт. Уара убацоу? Еибашьра ыҟоуп, аԥсра ыҟоуп уахь. Сымцар ҟалаӡам, иҳәеит. Уажәы уара ушьапқәа ԥшәаны ара абри угьы сышьҭым, аԥсра ыҟоуп, сҳәеит. Ус ҳшыҟаз сыхшьа дааин, саб думшьҭын ари, иҳәеит. Уи ииҳәаз баҳари, ииҳәаз баҳари, баргьы бцоит, иҳәеит. Убасҵәҟьа дмаар ҟамло дааит. Редуан Ажәанба иҿцәажәара инагӡаны шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Ахаша, нанҳәа мза 8, 18 асааҭ рзы Аҟәатәи астадион «Динамо» аҟны имҩаԥгахоит Аԥснытәи ақәыԥшцәа еизго ркомандеи Нигериа астудентцәа еизго ринтернационалтә командеи рыбжьара ашьапылампыл азы аиҩызаратә еиԥылара. Нигериатәи ашьапылампыласыҩцәа Қырҭтәыла аԥынгылақәа шырзыҟанаҵозгьы, ҳтәылахь аара рылшеит. Ашьапылампылтә хәмарра даҭаауеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашьыжь иналак-аалакны ақәа леиуеит, уахынла 20-25, ҽынла 27-32 градус ишоурахоит, амшын ҵыхәтәандара 28 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.